norok nogoi makna tabok kisi sani bisingo no belakhe bangpondri kirima singsa phaimani bisingti khlaiye sini main road sini Assam Agartala road block ngai thanga sini Chandra Sadhupara bridge ni kanao tai chongaro kirima singsa nogoi thang mannai kaisa scooty bini yakong hamia hnai bo oro bathagoi tongmani achomsa khlai bufang kotoma khlaiye bini scooty o belakhe kirima singsa norok nogoi makna amai khlaiye scooty sakao amai khlai thangmani norok nogoi makna amai khlai na tabok belakhe kirima singsa sini NS road atau blok ungjak ini orang tamu mana nung kisah sek kamu seraksani bisingo no bat kotor thaima bai chini oro je e road Chandra Sadhupara bridge gandawo je oro miktu la khalai ma jagawo kaisa khori bufang kotoma kalai oro je lahar tabu lai Himalaya belaike kotoma omni bagino oro tabu kini oro gari bukata joton thangma lai yang tongka tamni oro gari bagi belaike kotom gari ro koto tongkhano laima yang sinai tamingke joto tu poriskar khayasa omo kini thangmanani kuno lama korei ingke oro chengnugo je oro kaisa scooty bike chaluknai abo bini sakao klai thangka ingke o borok tamung khache taw khano rutukmaya ko je bini o bike bo cherep jagoro bufang bini saka klai thangka belake krima singsa nai di oro je jeti phano kasai tongkha omono ba dati bahai ki khaimangke chanai abo prosasoni torokte borongno naike belake ne chanai hambai nogoi mankna kwbangma time ni ulose jorani yagolo tabuk ke forest department of kaijak amai khlai tabuk boro machine tu bujak abu phangrana ni bagai nogoi mankna